Ajak dang nikong dang tajung salem, iba ya Akashvani Kohima. Tang pungu ako nung Ao sentong tenzüker. Tanü aosang azünger bendang tushi. Tongti osangtem. July ita 25 nü police nisung tsüksüba onük nung Commissioner of Police Dimapur ajanga tejangja osang metetdaktsüogo. Urban local bodies nung sorkar züngsem ka amang Naga nunger masübatem shimoktsü telemtetba agir aliba onük nung ken bilemdangtsü NSF teloki Chief Minister Neiphiu Rio dang mepishia asüngdangogo. Aser tenemtsüng alir kin ajaki rongsen ketsüng anepalu yim nung metetjema alitsüla ta Income Tax Principal Chief Commissioner Chaitali Panmei lemsatep. Tang osang tapensa agütsür. July ita 25 nü FIR ka Women Police Station nung benokba takajemdaker, Commissioner of Police Dimapur-i süngdong ka nung ashiba agi, Shaoba yimdak four lane lenmang nung, tebur nisung pezü pungu kati, tetsür ka tensema, nisung ana pur oa tenati bena aliba aoya, aser tenadak züka merenshi, aser tetsür ladak tashim amshia shi nunga metemogo ta kuli tejangja ngutetba dak ajemdaker, police private gari ka nung mita aoba mapang, tongti ai pelener ka Dokoka yimdak aliba bushitet, aser ano tongti ai pelener Ngokavi Yeptho, bike nung jena aodang police anentsü ozüng agütsü, saka pai police nungi jena aotsü merangdang, pai ani aliba bike ji alang aser pa sülen police arua aliba gari jagi, kanga kara aniba jagi mesoteti bike dakji atsük, idangji ai pelensangji irua, Referral Hospital-i anir ao saka tia maka idakji pa sadok. Iba tatalokba maparen dak sendakba nung, Niuland Police Station nung FIR ka benokogo, aser police shirnoki aor aputsü meranga bushi, parnokji ken atema anentsügo ta police osang nung metetdaktsü. Urban local bodies nung Naga nunger masübatem sorkar züngsem ka ama aniyoktsü sentong alibatemji, ken meyipa reprangshidaktsüner ta Naga Students Federation-i Chief Minister Neiphiu Rio dang mepishia asüngdangogo. ULB inyakyim aser anogoshia nüngdakba maparen ajakji Naga nungertemi dang angajema lir aser item maparenji Naga nunger atema asütsüla. Yamaji meinyakra Naga kin temeten samatsür ama asütsü ta NSF-i metetdaktsü. Naga nunger masüba nüburtem ULB nung aniyokba ajanga Naga kin temeten mesamatsütsüla ta NSF ajanga sa shiogo. Mokokchung Deputy Commissioner Conference Hall nung outreach program ka yashi ayongzüka akadang, Principal Chief Commissioner PCC Income Tax North East Region NER Guwahati, Chaitali Panmei, shishilembar aser entrepreneurtem dang sentong nung ashiba agi, North East nung alir lisoburtemi income tax makejaka senotsü tim ka dang asüyim senso ajaki angajema aser metetjema litsü nüngdaker ta lai lemsatep. Iba ama sentong ayongzüka akaba ya küm tatsüka tsüngda nung tajangzük aliba nem metettsü ta laisa shisem. Kasa senen nungsa, kodang income tax tasüdir senso ajaki iba onük nung angajema mali, tongtibangsa district nung alir nüburtem ajaki iba onük nung tangatetba maka. Saka iba ama sentong tajung ajanga tarutsü nung nüburtem ajak nem tajangzük bener arutsütsü ta Mokokchung Deputy Commissioner Tsvisi Pocci-i lemsatep. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü aosang agütsür, maneni iba kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga maneni angatettsü. Nagaland sorkari August ita 26 nungi single use plastic ajak nokdangtsü ozüng agütsüba onük dak sendakba nung, yashi Kohima District Task Force, DTF ajanga sentong ka ayongzüka agiogo. Sentong nung Deputy Commissioner aser DTF Chairman Kohima, Kumar Ramnikant-i ashiba agi, sorkari telemtetba agütsüba ozüng dak ajemdaker, single use plastic ya senso ajaki yariteba nokdangtsüla, aser nüburtem ajaki metetjema alitsü asoshi, public awareness mapatem ya All India Radio aser DDK Kohima ajanga, KMC Kohima den külemi yariteba inyaktsü, aser public address system ya DPRO Kohima indang amshia, Kohima Town telongtet kiyong ajak nung sangdonga senzütsü ta DAC ajanga metetdaktsü. District Disaster Management Authority, DDMA Tuensang ajanga ADC Office Chamber nung ajungben rongdak senden ka yashi ayongzüka agiogo. Senden nung anentsü ajanga kiujen raksar alir kibong aika nungi nisung 700 50 tashi nem teyari agütsütsü, aser parnok asoshi relief camp kar Tuensang yimtsüng nung aliba Jongpho Khel local ground nung, Benjang sector aser NST sector nung anentsü ajanga timtema alirtem asoshi lapoktsütsü ta TDMA Nodal Officer Temsüwangshi Jamir ajanga metetdaktsü. Tokyo Olympic asaya nung India nunger Neeraj Chopra-i otsü tasen yanglutetba nüngtem nung Nagaland Athletics Association ajanga August 9 nü Javelin Day anogo ayongzüka amungtsü ta Kohima District Athletic Association, KDAA ajanga metetdaktsüogo. Iba anogo nüngtem nung küm 12, 14 aser 16 tekübok javelin competition asaya ayongzüka asayatsü, aser iba asaya nung takok angur nisung asem nem Nagaland Athletics Association-i senpet agütsütsü. Tejangrartemi online system ajanga sen 100 agütsür, iba nung shilem agitettsü ta shiogo. KDAA General Secretary Likitoli Liezietsu-i iba asaya nung lanurtem ajaki jangrapangra shilem agitsü metetdaktsüogo. Tejangjaba nung angajemtsü asoshi KDAA ketdangsür mobile number 700500667195 mesüra 7005618490 nung jembitsü shiogo. Osang tema tongti osangtem ken lepshir. July ita 25 nü police nisung tsüksepa onük nung Commissioner of Police Dimapur ajanga tejangja osang metetdaktsüogo. Urban local bodies nung sorkar züngsem ka ama Naga nunger masübatem shimoktsü telemtetba agir aliba onük nung ken bilemdangtsü NSF teloki Chief Minister Neiphiu Rio dang mepishia asüngdangogo. Aser tenemtsüng alir kin ajaki rongsen ketsüng anepalu yim nung metechema alitsüla ta Income Tax Principal Chief Commissioner Chaitali Panmi-i lemsatep. Tanü osang yangi atemer. Tang asenoki yimjung ola teloki tenüngsang ken atemba angadi.